Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 2 Zen. Dan bilten tanto. Lobligasyon Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, i aprezan pran en lanpler enternasyonal, la ki sa sant i ofisyelman vin enn kategori 2 anba UNESCO. Bann dimoun ki dan bezwen pou kontinyen ganny lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal atraver kart STC. Pe al annan logmantasyon dan tarif ki bato i peye pour servis kostaz lo bann por lannen prosenn. Restriksyon lo aktivite koleksyon dizef zwazo in konmans pran lefe apartir yer pour kapab fer resansman lo lakantite golet, en espes ki kapab an risk disparisyon. Plizyer lorganizasyon e lenstitisyon in fer donasyon pour bann zanfan alokazyon lafet zanfan yer. Bilten an detay, Lenstiti Nasyonal pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, i aprezan ofisyelman en sant kategori 2 pour ledikasyon e swen ptit anfans anba Lorganizasyon Nasyon Zini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO. Sa i fer ki apard bann lobligasyon ki i annan lokalman, sa sant pou dezorme kapab partaz son lekspertiz lo nivo rezyonal e enternasyonal. Sa in posib la ki gouvernman Sesel e UNESCO in siny lagreman ki otoriz sa. Sinyatir sa lagreman kot Sant Konferans STC yer apremidi ti form parti bann aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal Bann Zanfan. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Chairman Board Lenstiti Nasyonal pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, Kaptenn David Savy, ki ti siny lagreman ki fer ki Sesel i ofisyelman vin en sant kategori 2 an sa ki konsern devlopman e swen ptit anfans anba lofis UNESCO. Sa dan prezans Sef Egzekitif ICD, Madanm Shirley Shapoy, e Sekreter Zeneral Komisyon UNESCO isi Sesel, Madanm Vicki Michel, ki ti osi resevwar sa dokiman lo lapar UNESCO. Sete le 15 Novanm 2019, pandan 40yenm Konferans Zeneral UNESCO, ki Sesel ti ganny rekonnet konman en sant kategori 2 sa lorganizasyon. Sa apre ki Kabine ti donn son laprouvasyon an Avril menm lannen pour inisye sa prosesis. E la, 2 an apre, sa proze in materyalize avek Direkter Zeneral UNESCO, Madanm Audrey Azoulay, ki ti siny sa dokiman an Avril sa lannen, e Kabine ki semenn pase ti aprouve pour ki gouvernman i osi siny sa lagreman. Sekreter Zeneral Komisyon UNESCO Sesel, Madanm Vicki Michel, i dir tre enportan ki sa seremoni in pran plas alokazyon Lazournen Enternasyonal Bann Zanfan. As a UNESCO Category 2 Centre, ICD will provide leadership, coordination and strategic direction at regional and international levels. Category 2 centres under the auspices of UNESCO. They form a global network of centres of excellence in the organization's domain of competence. Given their expertise, these centres contribute to a meaningful way to the implementation of UNESCO's priorities, programs and global development agendas. These centres are also an extension of UNESCO in that they contribute towards the main functions of UNESCO in knowledge production, policy advice, capacity building, setting of standards, technical assistance, and advocacy and information sharing. Konman en sant kategori 2, ICD aprezan kapab azout avek son non lefe ki i pe fonksyonn anba lezel UNESCO, e osi azout logo sa lorganizasyon lo son bann dokiman ofisyel. I pou osi bezwen konstri son sant kategori 2 ki pou apel ICD House e ki pou sitye lo en morso later ki gouvernman in met a son dispozisyon Ile du Port. Kaptenn David Savy, ki Chairman Board ICD pandan sa dernyen 6 an, in dekrir sa lakonplisman konman en premye meday lor mondyal ki Sesel i resevwar par akonpli enn bann standar pli o nivo ki'n etabli par UNESCO. I annan selman 15 sa bann sant kategori 2 dan domenn ledikasyon dan lemonn. We have to promote and share information to the public to get the buy-in from the public as a key milestone in this process and to keep them in the know and with full transparency. We have to expedite the work on ICD House project as soon as possible, and thus, I said, my main focus. Work in close collaboration and share experience and expertise with national sectors and partners, UNESCO headquarters, regional office in Nairobi, and other member states, and other international organizations such as UNICEF and World Bank, to further strengthen and promote cooperation and continue and advance the national and world agenda for ECCE forward. And as a Category 2 centre, pushing for this to happen on international level. And lastly, but not least, Why IECD? Why ECCE? Like any building or any structure, you need strong foundations. We need strong foundations to have strong citizens to face the many challenges that we have seen today. E la ki stati sa lenstitisyon in sanze, i osi annan serten lamannman ki pou bezwen arive avek son lalwa. Sa lagreman ozordi i zis pour donn nou sa platform pour nou transform lenstiti la lokal pour vin en sant enternasyonal pour Petite Enfance. So, nou pe mazinen ki petet by the end of the year or beginning of next year, nou ava kapab lans sa sant ofisyelman. Avek tou sa ki nou annan pour nou fer, obviously, kekfwa nou building, parey Kaptenn Savy ti pe koz lo la, i pa ankor pare, me selman nou kapab konmans travay touzour. I pa vedir ki nou napa en physical structure, ouswa pour nou, par egzanp, en modern training center, ou tou sa keksoz ki vin avek, nou napa, i pa vedir ki nou pa kapab konmanse. So, nou pou konmanse avek resours ki nou annan, apre nou ava expand lo la. So, pour nou kapab konmanse, fodre nou fer revizyon dan nou lalwa. Akoz nou lalwa i en lalwa domestik, i en lalwa lokal. So, prezan nou bezwen aliny nou lalwa, met li at par of bann requirements dan sa lagreman e osi tou bann lobligasyon enternasyonal ki UNESCO i demann bann Category 2 Center pour zot vini. So, par egzanp, en keksoz diferan ki pou annan, nou pou annan en governing board. E governing board, nou pou annan reprezantan UNESCO pou asiz lo sa board, nou pou annan reprezantan bann diferan member state ki pou asiz lo la, plus reprezantan IECD. Apre nou pou annan nou local board ki servi, ki gid stratezi, donn gouvernans, e gouvernans pour IECD kontinyen devlope. Madanm Chopy dir ki'n pran anviron 4 an tou, depi Avril 2017 pour sa proze realize. En proze ki'n enplik bokou langazman de lapar gouvernman, Minister Ledikasyon, bann konsiltan, lanbasad Sesel aletranze, sirtou Lafrans, e travayer IECD. Bann partner dan sa proze in osi eksprim zot swe pour ki IECD vin en sant kategori 1 a lavenir, kot la i ava vin en sant referans pour larestan lemonn, ki ava osi ganny finanse antyerman par UNESCO. Bann dimoun ki dan bezwen pou kontinyen ganny lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal atraver kart STC. Sa ti en kestyon dan Lasanble Nasyonal yer, kot bann laboutik STC in fermen oubyen pe al fermen, sirtou Praslin e La Digue, larzan pou ganny transfer lo kont sa bann aplikan. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti osi eksplike ki i annan dimoun ki pe pran sa lasistans e ki pe servi li byen, me i osi annan ki'n demann lasistans e ki larzan in ganny mete lo zot kart STC, me sa bann larzan pa pe ganny servi e i ankor la. E Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Brenda Morin, i azoute ki en legzersis pe fer pour rode akoz sa bann dimoun pa pe pran sa lasistans e osi pour idantifye bann ka labi. Sa i en legzersis ki pou vini pour nou kapab ganny konpran akoz nou fek konmans sa legzersis e dan konversasyon avek CEO STC e son tim laba ki nou'n al vwar sa akoz avan pa ti pe fer en monthly reconciliation ki larzan ki nou'n anvoye lo kart e pour nou war, pour zot kapab donn nou en kontrandi lafen lemwan. E sa prezan ki nou pe konmanse la, tou le mwan zot pou anvoy nou en statement. Me selman nou pe al travay backwards la, pour nou, premyerman, pour nou kapab rekiper sa larzan ki laba, e osi pour al gete pour sa bann kart ki ganny allocate, ki nou ti'n fini met larzan kot STC, akoz i pa'n ganny servi, se nou bezwen al pull out sa bann file, sa bann kliyan, sa bann aplikan, e pour nou ganny konpran akoz sa'n arive. E ganny konpran akoz dimoun, e menm i annan ki nou pe war i annan 42 000 roupi lo kart ki pa'n zanmen ganny servi, e nou pe dir vulnerable, dimoun deor i lafen, i annan manman, trwa piti dan lakaz, napa manze, me kart i annan 42 000 roupi lo la. So, zot pa pe manze, I don't know why. Lo pour anpes labi, si mon konpran ou kestyon, dan nou prosedir ki nou fer pour anpes labi, se sa ki nou rod sa bann dokiman e nou fer nou bann lenvestigasyon. Si mon konpran ou byen, Onorab, lo ou kestyon. E nou get partou, akoz i annan menm ki nou war dimoun ki vin fer laplikasyon, sertennman i annan ki truly vulnerable ki zot bezwen, e sertennman sa nou rol nou asiste. E se sa ki ler mon tann en bann pe dir i annan dimoun ki pa pe gannyen, be se sa, fer nou konnen, anvoy kot nou, sa nou rol sa pour okip sa bann dimoun. E apre i annan zot osi bann ki Onorab ki pe dir nou, nou pa'n donn en tel larzan, nou pa'n sa, be nou happy osi pour dir ou akoz. E mon konnen i annan de trwa zot la ki nou'n fer zot konpran ki labi nou'n war. Nou'n fer zot konnen ki zot constituents, sa dimoun, i annan menm ki annan 60 000 roupi lo zot kont, zot pe demann sa, zot annan biznes ki zot pe fer, ki zot pa pe deklare. E osi sa nou pe gete, menm si pour nou osi konmans fer SRC konn sa bann biznes ki pe pase, you know, and they are legally registered, but somehow they are lost in the system. So, sa bann fason ki nou pe travay. Pe annan logmantasyon dan tarif ki bato pou peye pour servis kostaz lo bann por lannen prosenn. Se Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki'n dir sa ler i ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Minis Anthony Derjacques i dir ki sa sanzman dan pri i neseser pour gouvernman ranmas ase larzan pour servi pour finans proze devlopman lo bann por, ki enkli lagrandisman e devlopman Por Victoria. Minis i dir ki aktyelman gouvernman pe perdi plis ki 3 milyon roupi par lannen lo reveni ki Lotorite Por i ranmase, e sa i an rezilta sibvansyon ki gouvernman in mete lo peyman bann servis lo por. I dir ki i neseser pour anmenn regilasyon ki gouvern peyman, anmenn regilasyon ki gouvern peyman servis ki por i donnen, ki pa ankor ganny revwar pour plizyer lannen. Sa travay in konmans enn de lannen pase, 2 an, e nou pe revi e pou vin kot mwan byento dan de trwa semenn. Apre, si mon minis i dakor ki sa bann fees i ase rezonnab, la mon pou bezwen anmenn li devan cabinet pour fer en cabinet paper. Selman an menm tan, i annan bann proze ki pe ganny fer ki bezwen fini. Par egzanp, nou pe lans lo Port Victoria Renovation and Extension. An menm tan, nou le fini avek sa Passenger Service Station Praslin ek son building ki atase avek pour bann bato ek terminal, ferry terminal Praslin. An menm tan, an Zen, nou le konmans, e Zilyet, nou le konmans avek sa lasose La Digue. Bann proze ki pe dictate avek SPA kan nou bezwen review, akoz nou pe get bann fe on the ground. SPA i bezwen larzan pour fer sa bann devlopman. Alor, Mr Speaker, wi, sa bann fees ek sa bann review, nou pa pe al donn okenn sok, nou pa pe al fer li bann gran, gran increase. Nou pou kontinyen fer li en sonm ki tre rezonnab, ki kapab permet bann operater kontinyen zot biznes san bann gran traka komersyal ek ekonomik. Nou konsyan ki tou sa ki nou pe fer, nou pe facilitate lekonomi, nou pe facilitate bann operater, bann pasaze, bann viziter. Nou pa pe fer li pour por, por pe fer li pour pei. Alor, nou annan, enn, pour nou facilitate biznes, de, pour nou kree nouvo fasilite ki bann nouvo por. E nou bezwen etabli sa balans ki hopefully dan minister nou pou fer, e apre nou pou anmenn devan cabinet, e lo cabinet pou annan Minis Finans, Lanplwa, Sosyal, Biznes, Antreprener, tou sa bann minis osi pou zet en koudey, zot pou regard sa bann fees, e finalman cabinet ansanm, cabinet avek Prezidan, of course, ki chair, i fer sa dernyen desizyon. Konzesyon lo lasose La Digue e sekirite bann pasaze ti bann pwen konsern ki Minis Derjacques in osi adrese dan Lasanble Nasyonal dan sesyon reponn kestyon yer. I ti pe reponn kestyon manm Lasanble pour La Digue ek Zil Pros, Rocky Uranie, lo mezir kontrol lo lasose La Digue par Lotorite Por an vi logmantasyon dan aktivite sa landrwa. Minis Derjacques i dir ki Lotorite Por pe al enplimant plizyer mezir ki pou adres bann konsern relye avek konzesyon e sekirite pasaze lo lasose La Digue. Minis, prenan kont logmantasyon dan bann aktivite lo por La Digue, eski ou kapab enform sa Lasanble ki Lotorite Por pe fer pour ede e asire ki bann viziter e dimoun La Digue ki servi bann fasilite lo por i an sekirite? Premyerman, Lotorite Por i a plizyer repriz zwenn bann operater bato kargo e osi pasaze pour ki ansanm nou adres bann konsern e met devan bann sizesyon dan fason ki bann aktivite i kapab pli ganny deroule. Dezyenmman, Lotorite Por pe osi konsyantiz sa bann zofisye lo La Digue lenportans zot louvraz e nesesite pour reste touzour vizilan lo bann aktivite ki pe deroul lo por, ranforsi zot prezans. En progranm rotasyon ant bann zofisye Mahé, Praslin, La Digue pe al ganny enplimante pour donn sans plis lesanz leksperyans lo bann aktivite portyer e mezir ki ganny enplimante lo tou fasilite Lotorite Por ki lo e i reste lo menm standar. Trwazyenmman, Lotorite Por pe ranforsi bann mezir ki an plas, tel ki bann ler ki bato pasaze e kargo i arive, ogmant sirveyans lo por pandan ki bann aktivite pe deroule, ranforsi restriksyon lo bann transpor lo por, sirtou pandan ki bann pasaze pe anbarke ouswa pe debarke. Katriyenmman, Lotorite Por i fer provizyon an konsiltasyon avek Inter Island Ferry pour annan en lofis anba passenger terminal pour vann tiket zis parey menm servis Cat Cocos pe ofer konmela. Eksplik sa Lasanble akoz lo lasose i annan en pti shelter ki ti pour bann sekirite. La mon'n tann dir ki pou met kamera. Me an atandan, ki pe arive? Akoz nou pa met sekirite? Akoz ler sekirite ti la, ti annan bon lord ki ti pase. Lo kote sekirite, i vre ki nou annan en langar ki nou ti mete, e sa ti sirtou pandan letan lafet La Digue, kot ti annan bokou sirkilasyon e mouvman pasaze e trafik osi. E kot nou ti war nou bezwen angaz bann sekirite prive pour nou kapab kit servis e sekirite alaoter parey i ganny demande lo en por. E sa ti dan en letan kot ti vreman busy. E avek sitiasyon la aktyel kot nou war touris pe vini, e i annan nesesite pour nou kapab konsider e revwar lapros ki nou pe vin avek, e ranforsi lord lo lasose La Digue. Lasanble Nasyonal in fer deba lo mosyon pour ratifye lagreman ki etabli rezyon komers lib lo kontinan Lafrik, lagreman ki Sesel in fini sinyen. Bi sa lagreman se pour pran tou sa bann blok komers rezyonal ki annan Lafrik e anmenn zot tou ansanm dan en sel blok. Dirizan Zafer Gouvernman Bernard Georges, ki ti prezant sa mosyon, ti dir pou annan plis lavantaz ki dezavantaz pour Sesel dan sa lagreman, me i ti averti ki bann negosyasyon pou pran en bon pe letan avan ki tou keksoz i tonm an plas. Benefis ratifikasyon, mon krwar nou'n tous lo la plizoumwen. Nou pou annan nouvo marse pour nou komodite e nou pou annan posibilite pour kapab enport bokou plis atraver nou rezyon olye al dan bann marse tradisyonnel kot i annan tarif WTO ki ganny enpoze. Donk, enn bann benefis se kou lavi natirelman pou desann lo lenportasyon sa bann komodite. Nou pou annan akse a en kantite resours, e Lafrik, parey mon'n dir taler, i ris an resours, donk nou pou annan en akse otomatik avek sa. Nou pou redwir nou depandans lo nou bann partner komersyal aktyel, malgre ki enn deza i Lafrik, nou annan en kantite komers avek Sid Afrik, me nou annan en kantite komers avek lezot pei, par egzanp Dubai, bann lezot, donk nou kapab prezan annan en lavantaz vizavi Lafrik. Bann pei ki prodwi keksoz dan nou rezyon, par egzanp Madagaskar, Kenya, ki mon konnen menm ladministrasyon presedan ti anvi angaz son lekor ladan. Donk tousala se pou bann loportinite ki pou ouver pour nou an alan pli devan. E enn bann gran retonbe, se ki sekretarya sa AfCFTA pou ouver a nou dimoun pour ganny en lanplwa laba. Deza nou konnen ki nou ti annan de Seselwa ki ti travay dan Sekretarya COMESA a tre o nivo. Enn, malerezman, nou'n perdi li trazikman lannen pase oubyen lannen avan, me Madanm Lenka Dorby i ankor still dan Sekretarya COMESA, Lusaka, e i ansarz IT dan tou pei COMESA, 13 pei COMESA, se li ki ansarz, en Seselwaz. Donk nou pou annan sa bann loportinite pour nou bann dimoun isi ganny anploye dan Sekretarya pour fer sa travay met an aplikasyon, mizannev, parey Franse i dir, sa agreement AfCFTA. Gard lakot Sesel in aret en bato lapes ki'n anrezistre Sri Lanka, ki zot soupsonnen ti pe lapes ilegalman dan zone ekonomik eksklizif Sesel. Ti annan sis Sri Lankais abor. Se en bato lapes lokal ki ti vwar sa bato yer, 99 mil notik sides avek Mahé. Gard lakot ti deplway enn son bann avyon avek en bato pour al aret sa bato lapes. Apre konsiltasyon avek Lotorite Lapes Sesel e dapre levidans ki zot in trouve, sa bato ti ganny eskorte dan por Victoria. Sa bato ti arive dan por ozordi bomaten e lanket pe kontinyen. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in met an plas en lekip spesyal pour amelyor bann prosedir ladwann letan pe tir bann komodite ki ariv dan pei. Sa minister in dir dan en kominike ki i annan bann retar ki pa neseser letan pe fer sa bann prosedir, e sa i fer manm piblik e bann biznes fristre. Sa task force pou idantifye bann problenm ki okazyonn sa bann retar e propoz bann solisyon. Zot in ganny 6 semenn pour fer sa. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, in rankontre sa task force pour premye fwa bomaten. I met lanfaz lo lenportans annan teknolozi modern e nimerik pour ki sa i ganny fer pli vit e dan en fason pli efikas. Sa task force i enkli reprezantan Departman Komers, Ladwann, Komisyon Reveni e Servis Lapos. Resers ki'n ganny fer lo serten zil i montre en rediksyon dan lakantite golet ki annan. Sa i endike ki sa lespes zwazo i kapab a risk disparisyon. Pour kapab kolekte lenformasyon ki pli korek e presi, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in met en restriksyon lo aktivite koleksyon dizef pour li fer en resansman lo lakantite zwazo golet ki annan. Se dan sa peryod Zen ek Zilyet ki bokou dimoun i abitye aste dizef zwazo par plak e menm par kes. Sa lannen keksoz i diferan akoz pou napa koleksyon dizef zwazo. Se Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ki'n met sa restriksyon pour kapab fer resansman lo zwazo golet ki ponn sa bann dizef ki bokou i konsonmen. Sekreter Prensipal Lanvironnman, Dennis Matatiken, i dir ki sa lespes i kapab disparet net parey in leka lo serten zil. Dapre bann resers ki nou'n war dan lepase ki'n arive, i annan serten zil kot sa zwazo ti la, ti deza la prezan, me over time ki nou'n remarke sa zwazo in disparet. E i annan serten kontaz ki ganny fer lo enn de zil, nou remarke pour dir i annan rediksyon dan kantite zwazo ki annan dapre estimasyon ki nou ganny fer. Kekfwa mon a donn en legzanp parey letan ti annan koleksyon ki ti ganny fer Cosmoledo. E Cosmoledo nou ti pe panse pour dir ti annan bann pli gran lapopilasyon zwazo, so nou ti pe ekspekte parey letan ti annan mon krwar en koleksyon ki IDC ti fer 2020, ki nou ti pe ekspekte kekfwa kantite zwazo ki zot ti pou anmase ti pou sitan bokou. Me an realite, letan in vini, kantite ki zot ti pe ekspekte e kantite ki'n anmase, nou ti war pour dir i annan en gran rediksyon. E sa dan li menm li, i deza en siny pour dir i annan en problenm out there. Msye Matatiken i dir ki resansman ki minister i oule fer in komanse depi le 1 Zen e i pou ale pour sa mwan antye. Dernyen resansman parey ki'n fer ti an 1999 e pa ti ganny fer lo tou zil. Msye Matatiken i dir ki resansman ki pou fer la i pou etabli plis lenformasyon lo popilasyon sa lespes zwazo. Tanzantan nou pe anmas dizef, nou pa konnen an term popilasyon ki pe arive, akoz the more ki ou anmas dizef pour dizef zwazo, i vedir sak dizef ki ou tire, i vedir ou tir en zwazo out dan popilasyon. Sa resansman pe ganny fer lo zil Cosmoledo, Deneuf, Bird Island, Arid, Resif, Farquhar, Etoile, Boudeuse e African Banks. An vi egzistans sa bann zil e sitiasyon ekonomik an se moman, Minister pe travay avek son bann lezot partner, parey IDC ki pe kontribye an term lozistik e sosyete konservasyon bann zil pour enplimant sa resansman. Msye Matatiken i dir ki la i moman ideal pour ganny en bon kont sa bann zwazo, akoz la i sa moman kot zot pe vin ater pour vin ponn. Alor, Minister in met en restriksyon lo aktivite koleksyon dizef zwazo pour en an. Avan regilasyon pa ti koz lo census. So la ki nou'n fer, nou'n met en provizyon ki dekrir kisisa census e ki dir pour dir le moman kot pou annan en census, as of le 1er Zen 2021, otomatikman pou annan en close season of 12 months. Vi ki ti annan sa peryod from lannen pase ziska Me pour anmas dizef. So bann zil, i annan zil in kontinyen anmas dizef. So pou annan definitivman serten kantite dizef ki pe sirkile. Me selman pour once ki nou ganny lenformasyon, ou once ki nou annan laprev ki annan dimoun ki pe poach ilegalman, la anba Wild Animals and Birds Protection Act, i annan serten provizyon ki sanction bann dimoun ki fer sa bann poaching. So i annan en fine from 5000 to 500,000 roupi si zot ganny vwar pe poach, ouswa nou annan laprev ki nou'n anmase pour dir zot pe poach. I annan zis de fourniser dizef zwazo, sa i IDC ek Bird Island Lodge. Lefet ki IDC kolekte dizef tou le 2 an e koleksyon ti ganny fer lannen pase, sa regilasyon pour deklar sa prosen 12 mwan konman en closed season pa afekte progranm IDC pour anmas dizef zwazo. Kanta Bird Island Lodge, ki abitye anmas ant 500 a 600,000 dizef tou le lannen, i evidan ki pou annan lenpak lo son progranm. Dan sa peryod la, nou bann staff, staff lanvironnman, i ganny deplwaye lo bokou sa bann zil, par egzanp Bird Island, Resif, zil Resif. Apre nou annan bann zofisye ICS osi lo zot bann lezot zil. So pou annan sa prezans pour nou kapab monitor, pour fer sir ki napa personn lo zil menm, apre an deor zil ki pe anmas dizef. Bokou sa bann zil i annan bokou problenm ki nou gannyen avek poaching. Nou'n remark sa pandan bann lannen ki nou pe fer nou sooty-tern monitoring. E tou kou nou fer sir ki annan lasistans zofisye militer ouswa gard lakot ki la pour fer sir ki staff i an sekirite, me zot osi ed nou pour protez zil osi. Msye Matatiken i dir ki sa resansman i a donn en lide ki bann desizyon ki gouvernman i kapab pran a lavenir. Kantite dizef ki nou pe anmase, i soutenab, i pa soutenab? Eski nou lekspektasyon parey an term kantite zwazo ki annan, i sa ki nou'n war, sa ki'n ekri dan literatir, ouswa nou remarke pour dir i annan en rediksyon? E si i annan en rediksyon, ki nou sipoze fer? Eski nou pou kontinyen fer koleksyon toulezan, ouswa nou pou bezwen switch in between? Eski nou pou bezwen kolekte dizef zis en sel landrwa, ouswa nou pou bezwen sanz en lot kote? E mon krwar sa i bann ki kestyon ki nou bezwen demande. Akoz si nou pou zis zwazo, nou zis konsonmen, apre demen letan nou pou napa, nou pou dir i nepli annan. Rezilta sa resansman lo zwazo golet i ekspekte sorti an Novanm. Dan en kominike, IDC in dir ki i senserman krwar ki resours pli enportan nou bann zil elwanye i son lanvironnman e ki devlopman e leksplwatasyon bann resours i bezwen ganny fer dan en fason soutenab. I dir ki se pour sa rezon ki i antyerman siport sa resansman, lefet ki i donn labaz pour asir soutenabilite bann resours. Prezidan Wavel Ramkalawan in partisip dan lansman en konferans virtyel o nivo lo losean ki'n fer Berlin, Lalmanny. Se Minister pour Ledikasyon e Resers Lalmanny ki'n organiz sa konferans an partenarya avek Komisyon Oseanografik Enternasyonal, UNESCO. Tenm sa konferans ti The Science We Need and the Ocean We Want, oubyen an Kreol, sa lasyans ki nou bezwen pour sa losean ki nou anvi. Dan son lentervansyon, Prezidan Ramkalawan in koz lo kontribisyon Sesel konman en pti leta zil dan konservasyon, la kot in mansyonn sa 30% son teritwar maritim ki'n deklare konman en zone proteze. Dan en kominike, Prezidan in dir ki bann lefe sanzman klima parey mare o e lerozyon lakot i annan lenpak direk lo bann pti leta zil parey Sesel, e in dir ki nou bezwen toultan lans lapel avek bann ki konsernen lo polisyon polisyon losean. In osi abord size lapes dirab e rol ki Sesel pe zwe pour sovgard losean e in dir ki la i letan pour pran aksyon e ansanm sov lemonn. In osi annan deklarasyon lezot dirizan lemonn dan sa konferans, enkli Sekreter Zeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres, e Sanselye Alman, Angela Merkel. Bann lekol piblik atraver pei pou benefisye avek en donasyon plizyer kado ki Lanbasad Lasin in fer alokazyon Lazournen Zanfan le 1er Zen. Lanbasad Sinwa in osi, dan en seremoni, prezant en tyek 6000 dolar ki pou al ver lorganizasyon premye festival zanfan. Sa ti fer kot biro Konsey Nasyonal pour Zanfan, Bel Eau, Mardi apremidi. Parmi bann kado ki Lanbasad Lasin in fer avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, i annan stationery, zouzou, lekipman sports, liv e lekipman medikal tel konman mask e dezenfektan. Dan en pti seremoni, apre ki'n prezant sa bann kado avek First Lady Linda Ramkalawan e apre avek Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, Anbasader Guo Wei dir ki son pei in fer sa donasyon akoz i touzour konsernen avek devlopman zanfan Seselwa. En Chine, on a l'habitude de qualifier les enfants comme les fleurs de la nation, parce que les enfants, c'est les petits gerbes qui grandit, qui donnent des fleurs et qui donnent des fruits. C'est le futur d'une nation. Quand les enfants sont sains et saufs, quand les enfants sont mieux développés, la nation a l'espoir. C'est dans ce cadre que le NCC a, depuis longtemps, 40 ans déjà, a travaillé pour ce but. Et également, l'ambassade de Chine est toujours prête à participer au développement de cette cause noble pour les enfants. Madanm Guo in osi dir i espere ki sa bann lobze i ava anmenn bokou plezir parmi bann zanfan, fer zot etidye pli byen e aprann plis nouvo keksoz pour ki zot ganny sa konesans e kapasite pour kontribye dan lavenir pei. Tou sa bann lobze pou ganny distribye en pe partou dan tou bann lekol pour ki tou zanfan dan pei i kapab benefisye. Nou pou travay avek Minister Ledikasyon, bann lekol, Minister Sosyal, tou pou gete lekel bann zanfan ki pli byen bezwen. Apre osi nou annan osi nou bann kontak. Ou konnen i annan bann NGOs osi ki travay ek zanfan. Nou menm nou annan bann kliyan osi ki vini isi avek zot zanfan, zot osi zot in need. Anba Minister Lafanmir osi, nou annan Quality Division ki pe travay ek lafanmir. Alor sa nou pou fer nou bann resers, byen gather byen bann lenformasyon, koumsa nou fer sir bann zanfan i gannyen sa bann liv, sa bann zouzou, tou i benefisye. Pa fer okenn lapliferans. Lo son par, Minis Zialor ti dir ki sa bann kado i fer nou mazin lenportans zwe, ki i dir i pou ed bann zanfan dan zot devlopman. You learn a lot while you play, especially emotionally. You learn emotionally and you develop while you play. And to all adults present, let's create an environment that allows our children to play more, to play more, and especially with the physical toys, because I'm happy that there are no electronic toys, that we're going back to physical toys, because for the psychosocial development of our children. Pandan seremoni, Anbasader Guo ti osi fer en donasyon 6000 dolar ki pou al ver premye festival zanfan ki pe organize par Konsey Nasyonal pour Zanfan. Sef Egzekitif NCC, Yasmin Oumadji, i dir deza serten aktivite in fini lanse anba sa festival, tel konman sanson e lapriyer ki zanfan i fer e ki pe pase lo radyo, medley lanmizik e refleksyon spirityel, konpetisyon fotografi e plizyer lezot ankor. Apre sa konpetisyon literer kreol la ki nou ti fer pour zanfan lekol, sa an Zilyet nou pou fer. Akoz COVID, bann restriksyon, nou'n en pti pe anbarase, nou pa'n kapab delivre. Nou annan safeguarding osi ki nou ti pe fer bann raising awareness sesyon dan bann lekol ek zanfan ek paran. Me sa osi nou'n met li on hold ziska keksoz i improve, apre la nou ava ale. Alor sa larzan pou ed nou, akoz nou ti bezwen pey bann artis parey pour travay ek zanfan, nou pou donn bann pti pri, i a ed nou. E kekfwa aktivite osi ki nou ti anvi fer, parey nou Minis in dir earlier on, pour dir si nou pa kapab fer la, pli tar nou a fer, nou ava anmas sa larzan nou a servi avek, pour zanfan sa, nou pou servi definitivman pour benefis zanfan. Alafen sa seremoni prezantasyon, First Lady Ramkalawan ti dir i domaz bann zanfan pa'n kapab selebre zot lazournen parey labitid akoz COVID-19. Me in toudmenm demann zot pour kontinyen reste bann bon zanfan e etidye byen. Mon ti a kontan profite pour demann zot tou bann zanfan pour konsantre dan zot letid, pour fer, menm si zot tipti, mon asire zot konnen kwa ki mal, kwa ki byen, e fer zot mye posib pour gard zot dan sa ki byen. E mon swet zot tou de bokou lasans dan zot lavi. Mon espere zot ava grandi pour vin bann fiy, bann garson responsab ki pou fer nou fyer demen. Alors, bonn fet zot tou. I like to teach the world to sing in perfect harmony. I like to hold it in my arms and keep it company. Bann zanfan kot Vilaz Prezidan in ganny kado plizyer liv pour ed zot avek zot laprantisaz. Se Minister Ledikasyon ki'n fer sa donasyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki tou sa bann zanfan i kapab fer byen akademikman e serten menm fer vreman byen. Parmi sa bann liv, i liv zistwar baze lo zannimo e lavantir pour bann pli pti zanfan. Se Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki osi en ekriven, ki ti ofer sa bann liv o non Minister Ledikasyon. I dir ki sa bann liv i serten ki li menm li in lir konman zanfan. I ti prezant zot avek Prezidan Vilaz, Brigitte Balette. I annan bann liv ki'n al en pe dan lekol, bann liv zistwar bann zanfan ki'n al en pe dan lekol, me nou dir annou donn en pe sa bann liv kot Vilaz Prezidan pour entrodwir zot zisteman avek literatir, avek storytelling. I annan bann pti zistwar ki bann zanfan i kapab lir avan zot al dormi koumsa. E apre, en lot dezyenm, i tous bann size akademik. Akoz nou, dan Minister Ledikasyon, nou aspire ki bann zanfan dan Vilaz, zot osi, zot ganny zot sans pour fer zot IGCSE, partisip dan IGCSE, e finalman, zot osi reisi dan bann legzamen enternasyonal. Minis Valentin ti prezant sa dezyenm group liv avek Miss Myrna Naiken. Se Miss Myrna ki ed sa bann zanfan kot Vilaz avek zot leson. I dir sa bann liv pou en bon adisyon dan bibliotek sa Vilaz. I annan manrmay ki vreman, vreman anvi travay. E sa bann manrmay nou bezwen konmans avek zot tipti, step by step, ok? E mon vwar at the end, i annan ase bon rezilta. Mon toultan mazin pozitif, petet in 2 years oubyen 3 years, sa bann manrmay pou kapab fer IGCSE. Ok. Avek ki kalite grad? Mon kapab dir kekfwa dan, annou dir C. C. Wi. E i annan sa trwa manrmay, i annan de garson avek en fiy. Par egzanp, sanmenm sa fiy ki fek fer sa speech, li mon vreman pozitiv lo li. Mon war li pe donn bon rezilta. Mon get son Angle, Angle ti dan B. I annan plizyer zanfan dan pei ki pe fer fas avek bann problenm sosyal ki kapab annan en lenpak lo zot laprantisaz. Dokter Valentin i dir bann zanfan i kapab servi zot sitiasyon pour pous zot pour fer pli byen dan zot ledikasyon. Pour mwan, tou zanfan, dan nenport ki konteks ou ete, ou annan sa sans, ou annan sa konpetans pour epanouir, pour en zour viv ou rev. Konsey ki mon pou donn bann zanfan ozordi, sertennman bann zanfan ki dan Vilaz Prezidan, mon anvi dir avek zot ki zot osi zot annan tou sa abilite, tou sa abilite ki nenport zanfan i annan. Konteks pa neseserman en kriter, me zot kapab reste fikse, annan en rev, annan en target e travay pour zot achieve sa rev e sa target. Sa bann liv pou ganny mete dan bibliotek Vilaz Prezidan, enn bann landrwa kot Miss Myrna i servi pour ed sa bann zanfan avek zot leson. Minister Ledikasyon in ganny 102 termomet avek Labank Absa. Direkter pour Lasante e Zesyon Risk kot Minister Ledikasyon in dir ki sa a ede avek sirveyans e deteksyon COVID-19 kot bann lekol, sirtou la ki bann lekol in reouver. Nou pou kontinyen partaz dapre grander lekol, lakantite bezwen ki zot annan, e i annan en pe ki nou store, backup, e sak fwa i annan sa bezwen nou tire. Akoz nou bezwen fer sir nou byen servi li osi, maintain li byen, pa zis dan 2 minit i fini. So, alors, nou met en sistenm an plas, kot zot sinyen ler pran, e si annan okenn issue, nou sey aranze avan nou ranplase. Nou'n abitye avek sa prosedir pran temperatures pour fer sir nou safe partou kot nou ale. Nou ti anvi fer plis ankor. So sa lannen nou'n met provizyon pour nou kapab asiste bann lekol primer ek segonder avek Minister Ledikasyon pour nou provide sa bann safety tools pour ed tou dimoun dan bann zefor ki nou pe fer. Nou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Lobligasyon Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, i aprezan pran en lanpler enternasyonal, la ki sa sant i ofisyelman vin enn kategori 2 anba UNESCO. Bann dimoun ki dan bezwen pou kontinyen ganny lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal atraver kart STC. Pe al annan logmantasyon dan tarif ki bato i peye pour servis kostaz lo bann por lannen prosenn. Restriksyon lo aktivite koleksyon dizef zwazo in konmans pran lefe apartir yer pour kapab fer resansman lo lakantite golet, en espes ki kapab an risk disparisyon. Plizyer lorganizasyon e lenstitisyon in fer donasyon pour bann zanfan alokazyon lafet zanfan yer. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.